Haokaphok kapi kasang 27, Jacobna Isaacwui sokhami samkaphang. Isaac sāreihaida mik mamachā kahai tharan, ana anaomayara kharara Esauli hokhuida hānga, "Inaomayara," kaji eina, "Avā, i hili leili," da ngahānkai. Ana hānga, "Yanglu, i sārhaira, katharan thini khala matheimana. Chieina nawui khutlai kachakthing eina malākkhong khuiphungda iwui vang sā arenglu. Kala ina shaikhangai chi ngamara hāngmilu. Chi shaikhuida i mathiranglakha, ina nali somira." Isaacna Esauli kahāng chi Rebekahna nganāsai. Chieina Esauna sā areng kahai tharan, Rebekahna anaomayara Jacobli hānga, "Navāna namei Esauli kahāng ina shāhaira. Sā arenglaga ili ngamara eina hāngmilu. Ina shaida i mathiranglakha Prohowui mangāli nali somira jihaira. Chieina inaomayara, ina nali kakaso thāda sālu. Seishimli zangda khamathā yaonao khani khuirāmilu. Ina navāwui ningkachāng hamhan sālaga ngamara eina hāngmira. Chi shaikhavai nana navāli khuivāmida, a mathiranglakha nali somiranu." Kha Jacobna avava Rebekahli hānga, "Yanglu, ishāmei Esau ahā zarshun kahai mina, kha iva tangpathai. Ishāvāna ili khanam yangsi kaji kakapikna da theihaipai. Kala sokhami maningla khonkashi ngasāhaipai." Avavana ali hānga, "Nali khonkashi iwui tungli tāranu, inaomayara. Iwui tui nganāmalu. Vāda akhuimalu. Vāda akhuimimalu." Chieina ana yaonao chi akhuida avavali khuiungmi. Kala avavana ningkachāng hamhan sāda ngamara eina hāngmi. Chiwui thili Esauwui mathāmeikap kaji kachon chi avava Rebekahna haisāda anaomayara Jacobli ngavaimi. Kala mehui chi apāngli kala khanganaiya akahung pamli neimi. Kala ngamara kahai han eina khamui chi anaomayara Jacobwui pāngli sangmi. Chieina ana avāvawuili zangda hānga, "Avā." Ana ngahānkai, "I hili leili, na khipākhala inao?" Jacobna avāvali hānga, "I nawui naochizai Esauna. Nana ili kakaso athishurda ina ngarānhaira. Ara thuipamda iwui sā hi shailaga ili somilu." Kha Isaacna anaomayarali hānga, "Kathāda nana hiyākha thakta samphanghao khala inao?" Ana ngahānkai, "Khikhalajila Proho nawui Varena ili thakta samphang ngasakhaowa." Chieina Isaacna Jacobli hānga, "Rānganaimeilu, inao Esau. Kachangkhat ka maningmakhala da theikhavai ina mayutyangga." Chieina Jacobna avāva Isaacli vākhanganai eina mayutyanglaga hānga, "Akhonna Jacobwui khonna, kha pānga Esauwui pāngna. Ama Esauwui pāng thāda ahā zarhaoda ali mamachutrarthuwa. Chieina ali somihaowa. Na inaomayara Esau lākla?" da ngahāna. "Ma, i a lāka," da ngahānkai. Chieina ana hānga, "Inaowui sā chi hili khuirālu, kala ina shaida nali somira." Chieina ali mida shai, kala drakhāra khuirāmida manga. Chiwui thili avāva Isaacna ali hānga, "Ili rānganaida mayukhuilu inao." Chieina ana vānganaida ali mayuya. Kala Esauwui chonngei nganamlaga somida hānga, "Yanglu, inaomayarawui angei, Prohona somikahai lui nganamna. Varena kazingramwui ikra nali tāmiranu, kala ngaleiwui leithao mida heiwun kala drakhāra chungmeiranu." Mibingna nali otram ngatharanu, kala yurbingna nali khayāshiranu. Nachinā ngarāwui tungli akhava sālu, kala nashāvāwui naomayara ngarāna nali khayāshiranu. Nali khonkashibing chili khonkashi ngasāranu, kala nali sokhamibing sokhami ngasāranu. Esauna Isaacwui sokhami kapo. Isaacna Jacobli somi chamkahai thili, kala Jacobna avāva Isaacwui eina shokchamlaga, amei Esauna awui sā kharengwui eina ungrāsai. Anala khangama kashak kazā ngarānlaga avāvali khuivāmi. Kala ana avāvali hānga, ili somikhavai ishāvāna ngakarthuida nanaomayarawui sāren sā shairanu. Avāva Isaacna ali hānga, na khipākhala? Ana ngahānkai, i nanaomayara kharara Esauna. Chieina Isaacna kathir kazamda hānga, thākha na maungranglakha ili sāren sā khuirāmida chi shaiserlaga ina somikahaipa chi khipākhala? Ma sokhami awui sāthuihaira. Esauna avāvawui tui chi kashā eina malung kangda panglāk eina chaplaga avāvali hānga, ilila kasomilu, O ishāvā. Kha avāvana hānga, nakatona minamda nawui sokhami chi rākhuithuihaira. Esauna hānga, ali Jacob da mashungrik eina maphokmimala? Kaje ana ili khanishida kateizāhaira. Ana iwui kharar pam khuithuihaira. Kala yanglu, aruila iwui sokhami khuithuihaira. Chiwui thili ana hānga, iwui vang sokhami akhala mataimihaimala? Isaacna Esauli ngahānkai, yanglu, ina ali nawui akhava sāngasakhaira, kala achinā ngarā saikora awui rao sākhavai mihaira. Kala ali phāwuikhavai kashak kazā eina drakhārala ali miserhaira. Chithākha inao, nali ina khi sāmipairakhala? Esauna avāvali hānga, ishāvā, nawuili sokhami akhamangla maleithurala? Ili kasomilu, ilila somiphalunglu, O avā. Kala Esauna chapsasui panglāk eina chapa. Chieina avāva Isaacna ali hānga, yanglu, na leithao khalei ngalei kala atungwui eina katā kazingramwui ikarawui eina lāchāda okthuira, nawui raikhai eina nana ringra, kala nachināli nana otram ngathara, kha nana khanganur tharan awui kashai chi nakahungwui eina hortāhaora. Avāvana somikahaiwui vang eina ara Esauna Jacobli ningkachaihaida akhalatta hānga, ishāvā thikida ara masāngmana. Chiwui thili ina ikato Jacobli sāthathaora. Kha anaomayara kharara Esauwui tui chi Rebekahli hānghaowa. Chieina anaomayara khangano Jacobli vāhokhuingasaka. Kala ana hānga, yanglu, namei Esau nali shaothatra da khamachukna akachang sādalei. Chiwui vang eina iwui kahāng nganālu, inaomayara. Ngakarthuida Haranli khalei ipā Labanwuili yamvāsālu. Kala nameiwui malungkhavāt mavānranglakha eina tangda awuili pamsālu. Nana ali khi sāhairakhala kaji malaihailaga awui malungkhavāt vānkahai tharan ina mi chihorāda nali chiwui eina hongra. Khiwuivang nani khanini thangkhali ina shimān thuithuirakhala? Jacobli Haranli chihokhavā. Chieina Rebekahna Isaacli hānga, Hit preivabing hiwui vang eina i ning thenghaira. Jacobna ngalei hiwui hikathā Hit shanao akhali ngakumsi kaje, iwui mirinli kaphā khi leirakhala?